Au début, j'ai rêvé les champs d'utopie, de les former en occitan, carrément, rondement, quadrature du cerclement. Ce rêve eut lieu en l'an 2000 à Milan, où je rencontrais le meilleur ouvrier, Dante, et de lui, ses maîtres d'Occitanie. Ma paresse, ce rêve, elle le refoula, et refoulé, le rêve, pas annulé, se défoula par d'autres voies, il chercha à pénétrer le français avec douceur, avec force, avec surtout force douceur. J'écris ce chant comme les autres en français, en langue morte et monotone et atone, qui n'est pour moi sa proie qu'un cheval de Troie. Mon corps comme les autres, Kyrielle est enclave, dans les légions romaines et françaises en lave. Mon corps, cheval de Troie, le français pour proie. J'aimerais coloniser la langue morte, par l'outre-vie enclave au pire, hors empire, par la langue enclave, le cœur enclave au pire, hors empire du pire, l'enclave de vie. Les Parisiens ont raison, ils sont la France, hors Paris, pas de France, des provinces vaincues, dominées, diminuées et rendues tues. Tel tout état, l'état français, esclave, torve, l'état torve, le tas de mortes, morves, moutances. Je vous arracherai la langue hors vos corps, vous n'aurez plus de langue directe connue, sue, issue de votre premier bain d'enfance. Vous n'aurez qu'une langue indirecte polie, un habit qui ne sera pas votre peau, sauf une illusion d'avoir pour peau l'habit, une seule parole dite en votre langue. Je la broie à l'étau, la scie à la scie, pour que vous hurliez ma langue de supplice. Les Parisiens ont raison, ils sont la France. Or, nous ne sommes pas la France, quelle chance. L'Occitan s'est souvenu en un instant que son accent est la trace d'une langue, tue par celle de Paris, celle zambie, qu'il rend bien ridicule en l'accentuant. L'Occitan, en la colonisant d'accent, manifeste son incompétence en chant. Pas d'accent, pas de rythme, pas de chant, pas d'hymne. Imagine un Français parlant occitan. Pas d'accent, pas de rythme, pas de chant, pas d'hymne. Imagine un ulcère chantant la paix. Pas d'accent, pas de rythme, pas de chant, pas d'hymne. Quel accent il aurait? Un accent râlant. Un accent de cadavre automate, autocrate, qui impose sa mort à tous les vivants. Le français est une langue morte, morte, depuis sa naissance, qui avorte, de l'accent absent, du sang de la cadence. Il faut lui donner vie au cadavre né, il faut lui insuffler, lui inoculer, d'autres langues vivantes jusqu'à ce qu'il chante. S'il ne veut pas chanter, nous l'y forcerons, que de cadavre il se fasse, havre, de vie, havre.